Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Daddy, the handsome godfather ever, the one and only daddy wey dey understand, wey sabi. Make una see the birthday man na. Abeg, make una just dey wish am happy birthday for me, long life and prosperity, more money in your bank account, good health, strong health. We wash death away from you, sickness away from you in Jesus' name. May this your new age bring you blessing. Many, many things dey my mouth, man want talk, but I don't know where I for want to start. They say na who dey celebrate person, na dem dey celebrate. Na who dey help you, na you dey celebrate. Because papa no dey here, mama no dey here. You stood here, you stood for your feet for here, say you go be my papa. Anything I just dey find like this, oya, if I just call you like this, you go answer me. Na that one, na im be say I still get you for mind. Till I die, I go dey wish you happy birthday. Happy birthday to you once again. I know you all know wetin I want talk, but you yourself and your family know say I love you. On the behalf of my family back home in Nigeria, they wish you happy birthday. They no dey here to wish you happy birthday, but they send me ma wish you happy birthday. Me, my children, make una still dey hear for the background. All of us, we wish you happy birthday. Happy birthday to you. Good health, long life and prosperity. Papa may sabi, Papa may dey pamper. Papa may be say still get pikin, still dey add me join your family. Papa may be say if I call like this, e no dey let me dey cry. E go just solve my problem if e go fit solve am. If e say na wetin e power go fit do, e go help me. Both the family, both the children, they take me, they draw me closer because I no get papa for here. They draw me and my children closer. We no dey regret anything. I don't regret having you in my life. I regret not having you. I no, make una forget English o. English no get I take help for here o. Wetin I just see, make una just forget the background. My children just dey shout. Make una just dey, don't wear it yet. Make una just dey wish am happy birthday for me. May e last for me in Jesus' name. May nothing do am. See am na, see birthday man na, see birthday cake. I hope you will love the cake and enjoy it. As una just dey see so, I dey waka dey go their house. So the first daughter don pass me. I know say that one see me, just pretend say e no see me. God pass am, make me reach there today. She pass me just now. She dey come back for school. I know say she see me. She pretend say she no see me. So me and her. So see me, I dey Bahnhof. I dey wait for train. My train go soon come. Now say, ma do small video. Ma do small video. Ma do small video. Many words dey my mouth. I no know wetin I wan talk. Oya na, make una see the fine girl for inside train. I don dey inside train. Now say, ma still do myself o. I still dey do video. I don come down for their Bahnhof. So stay tuned. Wish him happy birthday for me. Thank you.